Ayan, homemade sushi by Tita Love, tsaka Tita Rose. Lovely Rose. Lovely Rose. Ayan, sushi by Lovely Rose. Hirap namang ano. Wow. O, diba? Meron tayong tuna, saka mango with pipino with cheese. Matikman nga, nakatatlo na ako. Matikman nga. Oh. Tikim pa ba yun? Lamon na yun ah. Sarap. Ang tikim isa lang. Okay ra, basta ano? Tiro lang, tiro. Apay, maunikan to. Damdam to matikma mo. At least natikman mo. Damdam awanan.